¡Nastya! ¡Nastya! ¡Papá! Fácil. Ok, está bien. ¡Vamos, vamos! ¡Abierto! Ok, vamos. Está todo bien. No está mal. Me gustó. Necesitamos una maleta. Compra una maleta nueva. Está bien. Está bien. Eso no va a funcionar. Comprar un diferente. ¿Qué es eso?
Venha comprar um no melhor. Ah, e eu vou comprar. Esta é uma boa maleta. É a minha também. Gracias. Vamos. ¿Qué? Hola. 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 Eu também. Não te preocupes, papá. E já cocinaré. Nham, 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 nham. Llama al doctor. Não me gusta isso. Adiós.